je program ni ojama, tei borom gwnang Naruwai okra, tei TSF ni ojama, Central Executive Committee ni, tei phai manjak phainai borom gwnang je dais o tongnai rokno, tei kwtal freshers tongnai rokno, tei joto hakchal sampani phainai khajani takhuk tei bukhuk rokno ang ani sakni wngwi hambai tei chibai yapharo. TSF tamo norok jotono sio. O TSF Tipra hao achai khe tamo wngkha mo? Norok tumung kisisa uansuk nai naikha khe sinai. TSF hingkha hingkhe Aitorma. Norok Aitorma hinwi sirisi. Aitorma tamo khlai sai de man? Khaka o norok sai maya, tamo hwnkhe town o tongnai rok hwnkhe abono aswk siya. Norokni o generation hwnkhe abono aswk sinani kok ya. Aitorma hwnkhe athukri kotor. O athukri naiwi ageni nabik rok, nabik rok hwnkhe athukri no naharwi borok dik nirnoi khai. Biyang uttor, biyang dokhin, biyang pub, biyang poschim khai. Twijlang kotoro rung choknai rok, jahaj choknai rok. Yang yang uttor dokhin siya wng tongma jora khe o Aitorma nai khlai. Thik abo haino, TSF bo haino kaisa Aitorma hai khlai uansugwino swnamjakmani. Boni bagwino TSF tabuk swk jora Aitorma hai samung tangwi tongo. Chini dopha, borok dopha rok thangna lama kwrwi wng tongma jorao, pal maya wng tongma jorao, aphuru khe o TSF rok lama phunugo hai se. Tripura ni political situation rok norok cherai rok phano kaham khe kisisa uansugwi nai naikha khe sio. Tini o jaga tongthothok khe tongmani, abo belai khe tongthokmani kok. Phiyaba boni swkang bahai khe chini borok rok sokpaikha, o jaga sokpaikha, abo khe norok silaiya hai se. Tamoni hinkhe chini dophani borok rok okra tongnai rok tabuk borok bwswk jora twi choba khaina nangkha. Tamoni hinkhe tabuk chwng tamo nugwi tong, je lekha kwrwng, je chwla kisa naithok, bwrwi kisa naithok hwnkha khe borokni gravity belai khe nukjagwi tongo hai se. Tamoni hinkhe okrano borom riya. Okrano borom rimani nukjakya hai wng phaikha tabuk. Tamoni hinkhe sak sakno sinani sikukmani hai wng phaikha. Ang tini sana naimani kok bo se. Buma bupha chini borok rok aswk wnglaijaya. Phiyaba buma buphano sak nangya tamo di norok. Ang tini obono sana muchungo, ma pha wngkha bo buma, specially buma. Bo ogo twiwi bono bawi, bono toriwi lekha phwrwngmani. Thik abhaino chini dophani borok rokbo okra chakra rok borok chini dophano aswk jora twi tubui phaimani. Chini dopha kwmatwi kwmatwi wng thangmani, taisingo chini hanok usa salangmani rignai borokno twi. Rignai borok kwmajak age, rignai borokno twi bwswk chwng andolon ma khaikha, TSF rok chwng andolon ma khlaikha hai se. Chwng jephuru executive body o tongmani jorao central o, aphuruno o rignai borok ma kannai hinwi official order tikhlai chwng ma manasio hai se. Tabuk rignai borok kannani bagwi sana nangliya. Age chini borok je rignai wanjwi kannai rokno ma lachi rwo, ma walai chwng aborok bai. Tamo rignai borok kanya hinwi. Tabuk nangliya. Tamo hwnkhe swlaijagwi phaikha. Chwng bororok lekha rwngma bai simi wngya. Phiyaba hano hamjakna nango, dophano hamjakna nango. Mukumu kwlangwi thangna nango. Borok samung kaham tangkha khe o borokno bui jotono muito khlainai. Phiyaba bo bini chehara kaham, naithok, smart, abo baiya. Abo swrapsani si. Bo tobong samung bo kaham khai tangwi thangkha hwnkhe dopharok bono muito khainai. Bini samung tangmani bai dopha chai thangnai hai se. Chini hao chini dophani bororok choba khlaimang chwng ma phai hai se. Swrwngnani jora maya. Chwng college o porima jora o porinani jora maya chwng. Tabuk to buma bupha mwrwgwi bono porikha jora rogo mai chariwi, mai twi chariwi man chari tongbai jao hai se. Aswk khlai. Chini jora khe chwng maya abo hai. Norok hai tamo hai freshers hinwi lam sokjakma bo kwrwi chini thani o aphuru. Tamoni hinkhe choba khainani nango. Chwng sio British bigyani Charles Darwin bini bumung khnajak chwng. Bo 1869 Khristabde o kaisa theory bo khlaimani tongo. Survival for the fittest. Je borok fit, bo si thangwi tong mannai hinwi sao. Je borok fit wngya, bo thangwi tong manglak. Chini hao chwng sak sak chwng choba khlai bachaya hwnkhe chwng tai thangwi tong manlaiya o jagao. Aswk choba khaichini khai lengwi pai phansi. Chini dopha tabuk tola kwlaijak. Chini dophani borok uklogo kwlai tongkha. Buini uklogo himwi tongo. O drugs chamani tamo ba. Tabukni simi 30-40 bosor swkang Cambodia, Laos, Vietnam, aro rogo hwnkhe o chwng tabuk drugs chanai rok hai murmujak hai khe thwi tongpai hai se. Abo chini oro sok paikha tabuk. Sikam hao puila phaigra kha. Sikam hao tai BCC swkang rogo ekdom murmur laijak wng tong hai se. Tabuk chini oro sok paikha abo. A trend phai tongo abo se. Aphuru mwthakna nangnai. Romdi corona virus wngwi thwimani hai. Corona virus rok wngkha khe Japan rok, China rok, borok conscious, borok bomti khe tekal rwna nang borok sio. Haini bagwi borok yogwi thangkha ah jagani. Thik aboni chwngbo tabuk o je drugs chanai rok bai bahai khe tongna nangnai, bo bahai khe sokomorna nangnai, abo swrwngna nangnai hai se. Chwng tabuk chini dophani bororok taisingo chini hanok usa salangmani ang kisa reference sana muchungo. Sengthum pha ha yakarwi rinai hinwi himani. Choba tai khailiya hinwi himani no. Aphuru yakarwi rikha khe kwmai thangkhamu. Chini ha ordek. Abhaino tabukbo chwng wng tongphaikha hai se. Chini hao baphuini buini borok bangmani bagwi tabuk chwng si o jagani ma kutul thai wng tongkha. Tamo khainai? Bagwi phan nasinai hinwi ma hinkha na bwle tabuk. Chwng ah jaga sogwi rikha. Hai khe chwng khe komor sinai kha tabuk. Nok bisingni nok bwsa hinwi ADC hinwi andolon ma khai laikha. Abo khaima se bwswk borok thwi laikha. Phiya ba abo manmani bai tabuk chwng kisa lenglana jaga le mankha hai se. Chwng tumung choba khaiya hwnkhe maya. Life is struggle hinwi sao. Life is struggle. Life chwng struggle sara chwng thangnai lama kwrwi. Tongthogwi aram khe tongnai ta uansukdi. Boni bagwino abono sisai tongdi hinwi sao. Tabukbo chini choba paiya kho. Norok jotono choba ma khainai. Bophuru tamo wng siya hai se. Nini chini movement, chini choba kwrak wng rwrwk, chini kenarok bo aswk rak rwrwk wng phai. Chwng tabuk oro ha ha hi hi mwnwi lai tongtholaimani. Abo bwswk atwi tongno siya hai se. Abo tumung siyan khe tongkhe nwng tikinai, siyan khe tongya khe nwng kwmanai hai se. Chwng sio 2016 wngkha 23 ni bwswk tarik wngkha abo Astabolo movement khaima jorao lama kasui buthar wngkha chwng nugo. Boni ulo khe movement khaimaya wng thangkha ya deba? Phiyaba tabuk taisa manphikha. Ishwar chubakha hwnkhe mano. Kubui bai tongkhe mano. Tabuk history repeat khainani jora sokpaikha. Chini history repeat khainani jora sokpaikha, bubagra sokpaikha tabuk. Boni bagwino ang tini norok thani koiwi sana muchungmani khe obo se. TSF rok bo wngkha aitorma hai. Bo dopha rok, bo organization rok lama hamya digi thangwi tong, abono lama phunugwi rio. Chwng TSF rok kwtal taisa student organization khlaimani Tipra Motha norok khna khna. TSF tong sao chwng kebo political party bai swnamjakya, borok bai borokni muchungtwi chwng tongmaya. Tamo khe je organization rok dophani bagwi samung tangnai, a borokno khe chwng support khainai. Phiyaba dophani hwnwi samung tangnai hwnwi sawi alka lama twi twlangna naikha hwnkhe a jaga kwrwi. Boni bagwino ang tini puilano sao, bo wngkha lama phunuknai. Maharaja chini history, chini Tripura ni sayon Maharaja, chini Bubagrani bosongni Maharaja. Chwng bono khulumo, chwng bono borom rio, chwng bono hamjago. Bini bisingtwino chwng ha naio. Phiyaba bo tumung tumung lama juda himwi thangkha hwnkhe, aphuru khe TSF naiwi tongglak. Boni bagwino TSF o lama himnani belai kutuk. O lama kutukni bagwi bui phainani tugo. Je bororok phan chowi ang jesa pho wngthung hwnwi uansugwi phainairok simi se TSF bo kwcharwgo hai se. Haiya hwnkhe a borokrok alka digi thang pai hai se. Haini bagwino TSF o je phainairok oro aram khe tongnani ta phaithung. TSF o phainairok hwnkhe choba khainani hinwi se phaithung. TSF ni bisingtwi je dopha rok tabuk ang sana naimani tai kaisa kok. Age Tripura ni chini bukung bara rok joto hodani no representation tongo. Tabo twrwk twrwk kwrwi wng thang bai kha hai se. Boni bagwino belai kha khamo. Divide and rule thwngjakmani jagao chwng kwlai rikha. Tamo hwnkhe chini kena bangkugo. Kaham khainairokni hwnkhe kena belai kwbang. Phiyaba optimistic wngna nangnai chwng, tei positive wngna nangnai. Chwng nai nai di, jorao chwng ang buile bahai siya. Je British ni amalo chini hano rule khlai khe chakhamon hwnwi ma hwno British rok. British rok rule khaiyani bagwi Puila puila khe chwng khub anondo tongo, tongthok laiwi. Phiya ba British rok jephuru yakarwi thangkha, aphuru khe tola sok kwlai thangkha chwng. Nini Meghalaya hindi, Mizoram hindi, Assam hindi, British rule o tongmani bai borok develop wng thangkha hai se joto phasingo. Borokni bwskango chwng bachana se chukya wng thangkha hai se. Chini ha-o chini jora porinai Ingreji kok sai manai aswk kok kwswk hai se. Boni bagwi Shillong o Shillong hwnwi porinai ma rw laikha chwng. Sannani hinkhe kok bo mana nango. Chwng chini ha-o chimi no godok laiwi akolai ma tonglaijao hai se. Phiya ba tabuk to lekha kwrwng bangkha, kok sana kwrwng bangkha. Phiya ba o kok samani o kaham jaga thepa khe mannai. Haini bagwino ang poito khlaio, chwng bo tai kwmalaiya, history bo repeat wng sinaino, chwng tai komor glak kha hinwi ma hwno. Ang freshers rokno koina muchugo, norok college o phaikha, bwkha tongthogwi phaikha, phiya ba competition o phaimani se obo. Norok tongthogwi phaimani ya, norok competition o haphaimani se. Tabuk wngkha competition ni jug. Competition o nwng first tiki mankha se mannai hai khe malaiya. Nwng tei kebo su sinijak glak nwng. Nwng position o thangya hwnkhe nini chehara nwng kebo nungya, college ni satro phano nono se sini glak hai se. O jaga o chwng position o top o thangna nangnai. Top o thangwi thangkha hwnkhe se nini kok sawi dam mannai hai khe nwng maya. College o porikha yang hungla hungla thanglaikha, porikha fail wngkha hwnkhe nogo kiphil ma thang sini bo. Hwnkhe bekar wng ma tong sinai, BA fail bekar hinjak sini bo. Bo khe bai borok tai hinjak glak, puila chuwak nwngnai biri nwnggranai, ulo khe drug habwi nini bo. Be careful. Boni bagwino puila phaikha norok, puila ni simi kaham khe serious khlai tongmung swrwngkha hwnkhe success wngnai hai khe wngya. Think positive, be positive, do positive. Positive bai thangkha hwnkhe a borok kuchuk kanai no bo. Ang sure, ang mano, sai man hai se. Chini dophani bagwi chwng choba khailaikha. Choba khaisini khai thamchi phailaikha. Wanjwirok bai tanlaikha, bulaikha, butharlaikha. 1980 salni danga rok wnglaikha. Komorlaikha hai se. Bolongo thanglaikha. Just last ni jibang kisa sasini tabuk. O swkango kaisa borok ang bumung sana nailaiya bo. Kubun dopharok bai bujakha bo hai se. Without any reason. Bo ekdom swprakjakha, bupha buthana naijakha hai se. Ulo khe ang bai malaiwi ani aro thang phai bo sao. Sir, ang thangsinai. Nwng ano kisa bebosta khe rohordi hinwi sao. Biyang thangnai nwng? Ang thangsinai, bal naisinai hinwi sao. Hwnkhe nwng tabo si siwa bana? Bujakya khe nwng sigla khamo? Bini bwkhao bo age kwchak se khlai tongo borok. Bini bupha song. Bujakya khe bini bwkhao phaiya. Tabo si bo uansugo kubui kubui no wngba. Chwng ba borok bai tai tongnai kok kwrwi kha bwla sa. Mane ekdom ses khe riphainai ang thangkha hwnkhe hinwi sao. Hwnkhe boni bagwino chwng thamchi tondi, phiya ba thamchi no chobwi tondi. Thamchi no chobwi narwgwi apply khlai di. Abo wngkha giyan gwnang, buddhi gwnang. Abo wngkha elem gwnang. Chwng asing no bahai khe romba, asing chwknai hinwi sio. Bono bahai khe rom, kami tongnai je asing romnai khe sio. Tep tep khe romo. Kuchia no bahai khe romba chwng, kuchia limit no bono tep tep khe ma romo. Khangraino bahai khe ma rom, abai khe ma rom hai se. Chwng amtwi khaino tongna nangnai. Chwng amtwi khai koloino tongna nangnai, phiyaba yaphang mura ma khe thansa wngna nangnai. Buini bwskango nwng miliya phano nini bisingo khe nwng milina nangnai. Thansa wngkha hwnkhe mannai. Unity will stand, divided will fall. Boni bagwi TSF ni motto swijak tong nugo hai se. Unity first. Abo unity wngkha nwng discipline bo tongnai hai se. Student rok hwnkhe time no belai khe nango. Even joto borokno time nango, taising salangmani jora, jora hwnmani belai nango. Norokni oro program swijak chwng nukha, bwswk 9:30 dongkhamo, 10:30. Norok phai sokpaikha 1:30. Hwnkhe bahai wngsinai, bwswk ghonta ukulok kwlaikha naila. Train jodi wngkha, train ba norok kalang thangkha bwle. Norok student rok omtwi rokno naikha hamkugo. Time hwnkhe time. Train jodi choliba hwnkhe train khe bo thangsi paikha, flight hwnkhe thangsi paikha hai se. Lama kwchai tangkha. Phatar hani borok rok hwnkhe tarom di Meghalaya Student Union pha wngkha, nini Khasi phano wngkha, Assam ni pha wngkha, Boro rok pha wngkha, borok hwnkhe Naga rok, Naga rok teibo punctual borok. Norok punctual wngdi, ang abono koina muchungo. Next program rogo phano tumung ringjak kha hwnkhe, jephang khlai kha hwnkhe punctual belai wngna nango. Time ni swkang sogwi mankha hamo hai se. Haini bagwi ang tini kok kwbang sai khibikha nong thani nakar sana, belai belai khe ang hambai yapharo norokno. Norok poridi, swrwngdi, phiya dophano hamjakdi, dophani bagwi samung tangdi. Norok aswk jora norokno tubukha, norok chanani bagwi simi ya, dophani bagwi norokno Ishwar swnamkha, Ishwar norokno chongkha. Aswk nung sitwng, TSF ayuk lokthwng.